Lako to matuangku sangsiuluran tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Kumua maikomi tasita'tan misa' sola misa'. Apa mulai te jona man pa'pakatana, den tu tengkanna tiara tu la taole massola nasang iamotu pembungkaran kada, penduanna kamenomban pa'pakatana, kemudian istirahat, na mangkaki' istirahat dako', tapatarru' tu acara iamotu ma'pasurruk, lebih jelasna dako', den sia tu tomatuanta Pak Martin Ruruk, tu lan jelaskanni dako' tu arti jona disanga ma'pasurruk. Jadi iato tu tengkanna acara tu la talai massola nasang. Segenap rumpun keluarga, Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan, penyertaannya bagi kita semua, namun kita masih dalam suasana pandemi. Lalu hari ini kita dimungkinkan lagi bersekutu di pelataran tongkonan di sini, Tongkonan Tumanete, dalam mau melanjutkan merayakan kehidupan orang tua kita, almarhumah Nenek Randanan. Ibadah penghiburan ini berlangsung dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Salam kasih kepada kamu semua, penghiburan dari Tuhan memenuhi hidup kamu. Kita cermati keadaan kita melalui Mazmur 139. Ke mana aku dapat pergi menjauhi Roh-Mu? Ke mana aku dapat lari dari hadapan-Mu? Jika aku terbang dengan sayap fajar dan membuat kediaman-Mu di ujung laut, Juga di sana tangan-Mu akan menuntun aku, dan tangan kanan-Mu memegang aku. Jika aku berkata, "Biarlah kegelapan saja melingkupi aku, dan terang sekelilingku menjadi malam." Amin, Yesusku Juru Selamatku. bendan tilu, Tuhanku Yesus, kuserukan jiwaku tenang dan teduh. Tidak dapat disangkal, Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan, bahwa kadang karya kita sendiri, buatan kita sendiri, yang kita nilai atau agak jelek orang lain. Ianna panggaku Tanta Rice, ianna make up, kusanga ta' duka pa tau la so' bangi tu pa make up-na ke. Acara beberapa waktu lalu di tempat ini sungguh dikemas dan dilakukan dalam kebenaran. Hal itu sungguh membawa sukacita dan berkat bagi segenap. Ada waktu untuk menyatakan persembahan, kita tetap diingatkan oleh firman-Nya, "Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, sebab Ia telah melakukan perbuatan-perbuatan." Segenap rumpun keluarga dan kita semua, jalani hidup ini, saksikanlah kebaikan-kebaikan Tuhan. Nikmatilah penyertaan-Nya dalam segala situasi. Andalkanlah Dia serta terimalah berkat-Nya. Memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Bapa di surga. Pasanta sola nasang, semangat, tontong sakke mairi', alu tinggi sola nasang. Tatumengka tama acara istirahat. Ia tada nasakka' malolo, indo'-indo' pasakka'mi mai. Te lampatunna batang kaleta, nadako' te sakka'. Karena den te anak kita, magang kita di Jemaat Buntu Masakke. Kami minta dengan hormat Bapak Yonan Torongde memimpin kita dalam istirahat nanti. Sia lako kita massola nasang, sakka' sadia tu la umpamarto'na batang kaleta, apa dolo dio mai to, mai to kita ma'kurre sumanga', ta massambayang. Lan te ma'kulla' allo totemo, o Puang, kitole rampo ungkurre sumanga'i tu mintu' mamasemi, mintu' pa'tunduammi lako tu attu misorong lako kalemi sola nasang. Lan te talampak kamasussan, kinai rampo umperangi ra'bu masussa sia lako kami sola nasang. Kurre sumanga' duka, o Puang, tu taummi tu mangka misua lan attu totemo, mangka umpa'peissananni tu diona sangtaan kada maseromi, tu la umpamatto'na batang kaleki. Passakke, o Puang, passakke dukai tu batang kaleki la untarimai. Iamo Puang tu mangka untaloi parenta kamatean. Amin. Siman lako kita lindo mairi', tu limbong diong te pangrura mala'bi'na Puang Toro'po. Tasik diong te pangrante manikna Puang Tumba Dakka. To dipobunga' tongkon umpatunannangi te salle a'riri. Kumua ko la dipasilau' eran te diona ada'na tongkonan layuk, la dipasilente' te lalan te sangka' mala'bi'na kaisungan pa'kalandoan. Umporannan te simbolong mani' lokkon loe rara' dipaturu-turu to mamma' dao te tangngana sondong, diparo're to leaga dao te tiku tambenna mananga banua. Kumua ko matangngai lalanmo dirundunan bulo, sisaman mata kalambananmo ditete malaya'. Nama'allo totemo te kulla' tarande lulangngan mangka tapilei langsa' tatonno' bua matasak. Kumua la dilambi'mo te allona kulla' kasikadangna, kumua la langnganki' ma'pasurru'. La umpasurrukki' te diona lolo rangka'na ta'bi tarunona torro to ma'rapu. To ma'kaponan ao' la'bina jomai anak nadadian bongsu nakianakan. Nakikua moiraka tadiongmo aluk pengkalossoran sangka' pengkadiongan, umpoparandangan dandan palelean anak rampan di lino Puang Yesu pa'gantiananna. Pakobelanna aluk nene' ri te taturu', sangka' to dolo ri taputa polambanan. Tumanda' disituran-turananni, dipalumpunni bulawan lako batang dikaleta massola nasang, na dipakasalle rengnge'na, dipabintin tana' sararan saririnna te kulla' tarande lulangngan tapilei langsa' tatonno' bua matasak. Na langngan dipilei langsa' ditonno' bua matasak. Inde tedong maelo tanda. Tedong ganna' palesunna, sundun pa'pemalinna. Kumua ko tapilei langsa' tatonno' bua matasak. La tondonna toding kalua'na kasikamaliran. Jomai torro to ma'rapu, la'bina jomai anak nadadian bongsu nakianakan, inde simbolong mani' lokkon loe rara'. Pakokikua dolo jomai to tabe' rokko rian mala'bi'na angga taruk bulawanna barrena allo, lolo sukang daurena lindona bulan. Pakatana diong riwan mala'bi'na to pura dituru tekken, dituru ta'ba, dipilei langsa' ditonno' bua matasak. Ussaladan sangka' pengkadiongan, urrundunan bulo, alukna manurun di langi', sangka' mala'bi'na marring di muane. Untarana sangka' passalinganna Puang Yesu, Bapak Pendeta, sisola sangayo galamba'na barru barana'na. Pakatana diong riwan mala'bi'na angga to pirandi ara' bulawanna dandanan sangka', to pesapu boko' gorisan rara'na dandan palelean. Angga to piranduk barana' kalando lamba' paonganan. To dipobalimbing kalua'na lepongan tondok, to dipotande matoto'na penglipuan lembang, makabareang kulla', to dipomanang ngarara'na tondok kalindo bulanan padang ri Tumanete. Angganna to ria tannun tokon petokonna lembang, ussaladan bose pebosena lopi, silau' eran silente' pelalan. Rara lipu tanda kanan tanda kairi, to napalolongi rara napalolongi buku te tongkonan mala'bi'. diong te parante manikna te tongkonan mala'bi'. La ussalalanni te sangka' passalinanna tongkonan layuk. Iyo. Isiyo kalamba inde sangkambangku, inde sangbombonganki. Dolo la kapebala kollongan, la kapessima-simanan te patuan sia kita sola nasang. Denpa tu la kirorronganni lako kita sola nasang. Kumua tengkana ada' la tapogaukan totemo te disanga ma'pasurru'. Biasa duka nakua tau ma'pasulluk. Sama bang sia to ma'pasurru', ma'pasulluk. Ke kami pedalan itu ulenea. Iate kada ma'pasurru' ba'tu ma'pasulluk madarang bu'tu. Tae' namintu' sara' dipogaukanni. Namane disanga kumua ma'pasurru', na den tu disanga ma'pasurru'. Ma'batangki dolo. Susitu mangkamo tapogau', tania sau to rinding mangkamo. Na dolo la tengkaki lako ada'na rante kalua'. Susitu naratang-ratang kita pa'rapuan sola nasang ke natunduiki To Tumampata. Denpa tu pira-pira lesangna ada' lan la dipogaukan. Ma'pempissanna iamatu ma'pasurru', iamatu tapogaukan totemo te. Ma'penduanna nakua to ma'tundan piki, ma'tundan piki. Tamane malelleng kayu, tamane melantang. Jadi totemo te ma'pasurru'. Den karanna Pak Pendeta nina nakua tang marorrong-rorrongan pa, bai la kijelaskan sidi' la kirorronganni. Kumua iate ma'pasurru'. Tedong naturo ta'ba pa'rapuan. Iatu tengkana dipebala-bala kollongan lako to dolo, tonna lu to dolo pakosaranni. Untuk banua tongkonan, pentallu minggu riri lingkan. Namane dipatama sulluk, dipasipatu to peturu-turu to mamma' do tangngana sondong, dikua kumua natodoi porrodongan. Iamo pole to nanii bu'tu tu ulelean na dikua ma'pasurru', saba' messurru' kulo sulluk tama. Tongan duka ke nakua tu solata nakua ma'pasulluk. Battuananna dipatama sulluk. Ianna mangkamo dipasulluk to dipasurru', inde la takilalai, pakuada arite. Dami pasitondi lako kasaranianta. Ianna lammo sulluk to, ia dikka tu to mangalana maro'mo. Tae'mo nakande lise', tae'mo nakande bo'bo'. Susi duka te patuan to, ke mangkami dipasulluk. Ke mangkami dipasulluk. Hati-hati mo to mangalana pendiri. Tae'mo nabisa dipendalami. Rano. Pare todo lu tampo, hati-hati dipendiri, pendiri. Lan disanga kumua inkulturasi. Tangkaran tu ada', umbanna tu silulu pakasaranianta tangka. Iatu tae' namo nasilulu aluk kasaranianta, tantu tabe' nampoko moto. Jadi, bai susi moto tu penjelasan singkat diparampo lako kita, wala tingkat elongki, kakumbaya karambauki. Lalanganki mebala kollong. La rekkeki mekulambu bamba penoo. Kadanna To Tumampa rara'ta. Kumua pangkei tu indo'mu ambe'mu, selimpu' nene' todolomu, namalambe' putuna'mu. Tanda tasikna, to liminanganna, kumua tapangke, takasiri' indo' ambe'ta. Ke tasa'bu tu diona sangarara'na attu totemo. Dadi la kikua mekatabe'kan riwan bulawanna, taruk siosso'na tongkonanna ri Osi, lolo sukanda urena, Nene' Toro'po lan mai te tongkonan. Mekakabe'kan, mebara kollongkan, mebara kollongki lako ada' lao langi', palelean lusu' dikasuakanna. Ada'na Nene' Pong Mula Tau, dandan paleleanna Pong Tumpo Tolino. Kumua tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na Pong Mula Tau, lo' engko pulawanna padang, lo' mendallelona lipu sanda kasalle. Napalambi' pesumpa, nadipatu'tun tama aluk rapasan, dipasurrukan tande rapasan, torro paria, unnesung pataran. Tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na Nene' Tang Dilino, pakana Nene' Buen Mani, lan mai banua Puang, lan mai lipu Salimbano, padang di Maringing. Napalambi' pesumpa'na taruk siosso'na, nadipatu'tun tama aluk rapasan, dipasurrukan tande rapasan, torro paria, unnisung pataran. Tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na Nene' Puang Tampolo Langi', Nene' Puang Sandadie, lan mai banua ditoke, lan mai tondok Dianinni, lan mai tongkonan Kandora. Napalambi' pesumpa'na taruk siosso'na, nadipatu'tun tama aluk rapasan, dipopenduan mate, dipasurrukan tande rapasan, torro paria, unnesung pataran. Tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na, banua a'pa' tongkonan annang pulona, lan passesa tempe, pandanan sawaian, napalambi' pesumpa'na, dipasurrukan tande rapasan. Tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na Puang ri Kesu', pakana Puang ri Beloana, lan mai padang ri Kesu', lan mai Bangkulu Tua, napalambi' pesumpa'na, nadipatu'tun tama aluk rapasan, dipasurrukan tande rapasan, torro paria, unnisung pataran. Tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na Nene' Pong Suloara, pakana Nene' Pong Lando Palasa, lan padang di Sesean, lan padang di Lindo Tau, napalambi' pesumpa'na, natu'tun tama aluk rapasan, nadipopenduan mate, dipasurrukan tande rapasan. Tasule mangka dio to, tabalik lako kaparompong. Kumua, tontong dipemporian manda, lan petuo tangnga, lan tongkonan layuk. Dipamarra' pamati binting, lan pangbuntian rara, esungan pa'kalandoan, lan tongkonan layuk Kaero. Kumua, tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na Puang Paloda, lan mai tongkonan layuk, napalambi' pesumpa'na, nadipatu'tun tama aluk rapasan, nadipasurrukan tande rapasan, torro paria, unnisung patarana. Tonna tina bamba kollongna taruk siosso'na tongkonan Na'ka, lalanna mai tongkonan Bulang, Buntu Tongko, Suaya, Solo, Kes, palambi' pesumpa'na, nadipopenduan mate, nadilambi' pa'batangan, tu'tun tama aluk rapasan, dipasurrukan tande rapasan, torro paria, unnesung patarana, langga' lako te allo totemo, lan te kulla' to marassan. Dadi iate rapasan, te ma'pasurru', kukua, masiang sambu' tama taminaduanta, mabuso salempang la'dak tama karangan passiruanta, kumua, tang ada' digaraga-ragara, tang sangka' ma'punala-punalara, sangadinna tempon dio mai ka'nan tipaoto'na lan lili'na tondok Toraya, makalima'na lan lili'na padang di Sangalla', lan mai tongkonan layuk, lan mai tongkonan Na'pa', tang la banganan sangka', tang la tondok palelean. Katunna Puang Matua. Sipanglola luttara makaraengna to tumamparara'ta, pakona inde sia tu Bapa' Pendeta. Kumua, tonna tina bamba kollongna anakna Tampa Gayang Yakub to kulla' mangka dipelendu, Yusuf pungkasanganna. Tina bamba kollongna lan padang di Masu. Iatu Yusuf dipa'batangan dolo lan padang di Masir. Namangkato nadipasolo' tu Yusuf situru' sura' madatu lan mai padang di Masir, situru' karetana Firaun, tonna lambi' babangan tondok, Yusuf, maleso lan sura' madatu, kumua dirapaiki tu bongi. Dadi iato menggaronto' lan mai sura' madatu ba'tu Alkitabiah. Pa iate tengkanamora ada' te tarundunan bulo. Tae'mo undoan, tae'mo ma'kalolokanna. Tu diona disanga kumua pebala kollongta, pempala'ta, iamoto mangka napogau'kan Puang Pandita Nina, disangla' langngan tangngana langi'. Kumua, potitanan tallu dao tangngana langi', potirindu batu patoko dao dasar to paonganan. Puang Matua, Puang Yesu, Puang Penaa Masallo'. La ditandai raka? Ma'sala ada'kanni mani, ma'lenda pemalikanni mani. Potempala kampala mabusangki, mipagarri'kanni. Potumampaki dao tangngana langi'. Patoyangi tondonna lalan, pamambelai anggenna pusung langi', pusung tana, pusung sakka' saianna. To tumampaki dao dasar to paonganan. La'bi raka patoyangi tondonna lalan, saking nangga rambun ma'posanga-sanga, ba'tu korona tungka sanganna. Mipurakenni uai sanga pindan, mipipikki kamu sakke sanggoni-goni. Teu katelo, katumbaya, karambau, lako inde. Tedong ma'pulu ada', karambau, ma'songgo bisa. Tukua, sundunmo rongko'mu, tedong ma'pulu ada'. Tibaenmo pa'kodingammu, karambau ma'songgo bisara. Dio mai mintu' tedong patuan, unnala katanan, lan te sara' la ditingayo. Ikomo dipuro ta'ba, ikomo dibundu tekken, dio mai to ma'rapu, la unnambe', la unnindo', disanga kumua rapasan. Randuk allo totemo, la digente'moko kumua tande rapasan. Polepa randuk allo totemo, dipuro ta'bamoko, digente'moko tande rapasan. Bai susimoto lako kita sola nasang. La susi te. Kupokada mina kumua, sitonganna la pentallungki ungkuliling pada padisikon kamu. Tae'mo la naolai dio te. Jadi, bailei pasusi bangmo te. La tapopengkuliling bangmo la kapentallu lan talampak tamane male sangki isau. Iya, to malana tabe' ni alami ni to pulangna. Iya. Ada' te la kinundunan bulo kumua. Moi raka naturu-turu to mamma', rore to matindo, siporong manik lokkon loe rara, nene' lai randanan tungka sanganna. Apa sanga tunti natiro lindo, sanga tanda namanta perupa. Kumua, iate tedong ma'bulu ada', nipelisunna mo pala', nipekompongnamo taruno. Bai susimoto lako kita. Onna allo inina to kulla' mangka dipelendu' tonna ma'papure tampa diong pala' mabusanna tonna ma'dendi-dendian diong talu'pu tarunona. Nene' lai randanan kumua denna upa' napoupa' paraya napoparaya. Anak dadadian bongsu nakianakan natumengka randanna langi' lako kalelean uran nasitammu mendaun sugi' siduppa mentangkeanan sule ma'ponno sepu'na tibali ma'ponno bakana. Allo totemo napotoding kalua'na. Kamamaliran lako batang dikalemi. Angga kamu to turu-turu to mamma' dao te tangngana sondong, ro're to liaka dao te tiku tambenna mananga banua. La mipapelo sunna pala', miparibombong na taruno. Sule tampa rapa'mi lumokkon ta'bulinganna. Tama kita lo' suluk dolo. Oke, bapak kami tama, pako buar kake ta' nira ta' tururon. Kita harung. Dari masukina, kan nate mo tafsir lan nate ada'na ma'pasurruk langngan di Runtunan Bulo. Na lako kita mintu' masola nasang kumua Puang, pa'inang kalua'ta. Terus Sikorok londong, sipatumpu saungan tama te luba' bamanik na te tongkonan mala'bi'. Ditoding bulawanni, ditanda bilangi lako batang dikaleta massola nasang kumua ko denna siupa'. Na Puang titanan tallu, Puang samba batu lalikan dao masuanggana to paonganan, tontong la umpura'ki uai sangpindan, la umpippikki tana sanggori-gori, ta tontong masakke mairi' marudindin massola nasang.